Selamat pagi Bapak Ibu Saudara sekalian. Morgen, dames en heren, Iya. brothers sisters. Minggu ketiga, minggu keempat ya, minggu ketiga di bulan Desember. Dit is vandaag is de derde zondag van December. Dan sebelum kita mengakhiri minggu terakhir minggu depan, Voordat wij naar onze laatste zondag van de maand van December. dan kita akan menjelang tahun baru. En dan kunnen wij het nieuwjaar verwelkomen. Seperti terasa Januari baru kemarin, Het lijkt alsof januari nog achter de rug is. dan ya kita akan bertemu lagi dengan Januari En dan gaan we weer opnieuw het nieuwe maand, januari. beberapa hari ke depan. Haleluya. Dat is wel binnenkort. Halleluja. Ya, waktu berjalan begitu cepat. En de tijd gaat snel lopen. Dan kita semakin bertambah tua En dan worden wij allemaal ouder. dan jatah hidup kita semakin pendek. Ja. Haleluya. Onze leeftijd wordt steeds minder. Apa yang kita perbuat dalam dunia ini, Wat wij doen hier in deze wereld, kita akan bawa itu dan kita pertanggungjawab di hadapan Tuhan. Haleluya. leren wij en komen wij verantwoorden tegenover. Kiranya tahun depan yang tinggal beberapa hari En dan over een paar weken komen wij in het nieuwjaar. akan menjadi lebih baik secara rohani bagi kita. Ja, hopen we dat qua geestelijk worden we beter. Karena kita tahu Dat we weten dus, setiap hari elke dag, dunia tidak semakin baik. de wereld wordt niet beter. Semakin tahun, setiap tahun Jaar in jaar uit, juga akan semakin sulit. ieder jaar wordt moeilijker. Yang perlu kita hidupi adalah hidup roh kita. En wat wij moeten echt jagen is onze geestelijke, Meskipun dalam kesulitan harus semakin baik onze geestelijke toestand moet worden verbeterd. dan semakin meningkat kepada Tuhan. Zodat wij dichter bij de Heer komt. Dan kita akan tetap bersukacita di dalam Tuhan. En wij worden dus blij in de Heer. Kita akan mulai ibadah kita akan berdoa. We Haleluya. gaan beginnen met onze dienst, laten we gaan bidden. Terima kasih Bapa di surga. Dank u wel, Vader in de hemel. Kami bersyukur sampai dengan hari ini. En wij danken tot vandaag. Setelah sekian ratus hari dalam tahun ini kami lewati, Met de dagen die wij hebben moeten doorgaan in dit jaar, kami masih tetap diberikan kesempatan. Haleluya. krijgen we nog van u de kans. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Sertai kami dengan sampai kesudahan akhir tahun ini Bapa. Wees met ons dat wij dit jaar mogen goed eindigen. Supaya kami bisa menikmati kebaikan Tuhan sepanjang tahun ini. Zodat wij uw goedheid kunnen genieten. Sehingga ketika tahun depan kami jalan, Dus wanneer wij het nieuwjaar verwelkomen, kami akan menikmati juga berkat dan pertolongan Tuhan meskipun dalam kesulitan. zullen wij uw zegen mogen genieten. Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Bangkitkan semangat roh kami. Met al ons geestelijke enthousiasme. Biarkan roh kami menyala-nyala En dat ons vuur, geestelijke vuur, dan kami tetap melayani Tuhan aanwakkert. dalam segala keadaan. En dat wij u kunnen Haleluya. in elke situatie. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami siap memuji Tuhan dan bergembira En wij zijn klaar om u te mogen prijzen. di dalam nama Yesus. En in de naam van de Heer Jezus Haleluya. bidden wij. Amin. Amin. Haleluya. Kita bersyukur. Kita akan memuji Tuhan. Haleluya. Kita tetap berdoa buat worship leader kita Melisa dalam kondisi yang kurang baik. Ja, we gaan ook bidden Supaya Tuhan sembuhkan hari ini. Haleluya. beter wordt vandaag. Amen. Bersukacita dalam Tuhan. Haleluya. Bersukacita dalam Tuhan. Bersukacita dalam Tuhan. Setiap waktu apapun yang terjadi. Sungguh sangat baik. Sungguh sangat
nanti masuk Januari sudah mulai melempem lagi. Moeten niet zijn dat in januari dat er niet meer glory gaat zijn. Seharusnya kita ya tetap glory haleluya itu setiap hari. Haleluya. Gaan elke dag glory zijn. Ya, karena apa? Kita mempunyai kuasa firman dalam hidup kita. Waarom? Dat wij de kracht hebben Ya, van het woord dan van kuasa God. firman itu memberi pengertian dan menuntun kita setiap hari untuk memuji Tuhan. Kracht van de Heer Haleluya. van het woord brengt ons dat we altijd in zijn licht gaan Kita lopen. akan sambung lagi dengan pujian kita. Laten we verder gaan zingen. Kuasa firman, haleluya. Kracht van uw woord. Kuasa
lelah letih lesu, Zodat die mensen niet vermoeid raken. tetapi dia akan bagaikan burung Raja Wali yang semakin naik terbang tinggi. Hij wordt steeds als adelaar die nog verder gaat vliegen. Dan lagu ini berkata betul seperti itu. En Haleluya. het liedje wat wij hebben gezongen, dat is eigenlijk wat de Bijbel zegt. Semakin badai menerpa, kita akan semakin tinggi terbang. Wanneer Haleluya. aan de wind komen, maar we gaan nog verder gaan stijgen. Kita percaya bahwa Tuhan itu begitu luar biasa. We geloven dat de Heer is heel bijzonder. Jika sampai dengan hari ini, tahun ini, En tot nu toe, tot eind van dit jaar, Tuhan menyertai. de Heer is met ons. Tahun depan Tuhan pasti menyertai. En de Heer zal ons ook Amin. volgend Haleluya. jaar samen met ons. Haleluya. Tetap ada dahsyat Tuhan itu. En onze God is heel geweldig. Kita akan pujian lagu ini. Laten we nog een keer liedje gaan zingen. Sembah Engkau Yesus, hanya Allah di yang lain
menghitung-hitung berkat-Mu yang luar biasa. al uw zegeningen geteld. Kami bersyukur En dank u. bila Ku hitung-hitung. Bila Ku hitung-hitung. Kita bagi berdiri.
ini kami menyadari keadaan kami semua oleh karena anugerah-Mu saja. En we beseffen, Heer, onze situatie alleen door U, Vader. Terima kasih pagi hari ini Dank U wel, Heer, voor deze dag. hadirat-Mu nyata di tengah-tengah kami. En Uw aanwezigheid, Heer, is hier in ons midden. Bahkan Roh Kudus ingin membawa kami untuk masuk di dalam kemuliaan-Mu ya. En dat de Heilige Geest die verlangen heeft om ons te brengen naar Uw heerlijkheid. Dan kemuliaan yang kami rasakan saat ini En de heerlijkheid van U dat wij mogen ervaren, adalah sebagian is een deel, dari kemuliaan yang nanti kami akan bersama-sama is een deel van nikmati bersama-sama dengan Engkau. is een deel van de heerlijkheid dat wij straks samen met U Dan mogen van genieten. betapa mengucap syukurnya kami dapat mengerti, kami dapat disadari Tuhan. En hoe dankbaar wij zijn, Heer, dat wij daar bewust van mogen Di worden. mana Kau menyingkapkan hal ini. En dat U dit alles, Heer, heeft openbaar. Dan tidak kepada semua manusia Kau menyingkapkannya. En niet alleen door ook de andere mensen, Heer, daarin te openbaren. Dan kami mengucap syukur terima kasih. En daar danken wij Pagi U hari voor. ini Tuhan, Ook voor deze dag, Heer. jika nama-Mu juga ditinggikan, diagungkan Dat U verheerlijk en verhoogd wordt. di seluruh gereja-gereja In elke kerken. yang pagi hari ini meneriak kepada Engkau ya Tuhan. In elke kerken, elke diensten, Heer, die gehouden worden, Heer, die Kami percaya roepen naar U. malaikat-malaikat di surga bersama-sama dengan kami En we geloven ook, Heer, dat de engelen samen, Heer, met ons, menaikkan setiap mazmur, pujian, penyembahan kami ya die Tuhan. samen met ons, Heer, de psalmen, Heer, en de glorie, Heer, aan U geven. Dan biarlah ini menjadi dupa yang harum En dat het mag zijn, Heer, als een reukoffer. jika nama-Mu ditinggikan. Dat wanneer uw naam verhoogd wordt, Dan Engkau akan menarik setiap orang-orang opdat u vele mensen hier naar u toe trekt, Heer. untuk bersama-sama dengan para malaikat Tuhan. Zodat Heer samen met u engelen. Terima kasih Bapa di surga. Dank u wel, Hemelse Vader. Waktunya saat ini kami ingin duduk diam di bawah kaki-Mu, En nu is het moment aangekomen om stil te zitten aan uw voeten. mendengarkan sebagian kebenaran firman-Mu Om ya te Tuhan. horen naar uw woord. Urapi hamba-Mu bersama-sama dengan vertaler. En Heer, salf ook uw dienstknecht, maar ook degene die het vertaalt. Dan ampuni juga akan setiap pelanggaran kami. En vergeef ook al onze daden, Heer. Tuhan juga menyertai saudara kami melalui live streaming. En Heer, dat u ook, Heer, zal leiden. En ieder die via de livestream ons volgen. Dan khususnya kami yang secara onsite di tempat ini Tuhan. Ook wij die hier fysiek aanwezig zijn. Terima kasih Bapa di surga. Dank u wel, Vader in de Kami hemel. berdoa dan mengucap syukur Wij bidden, maar danken ook. hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, Enkel alleen in de naam van onze Heer Jezus Tuhan Christus. dan Juru Selamat. Onze Heer en onze eeuwige God. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu, Neem uw shalom. plaats, broeders en zusters, en shalom. Selamat pagi. Een goedemorgen Yang hadir di voor tempat hen die hier fysiek aanwezig zijn. Nah, tentunya juga yang dimanapun saudara berada, Maar ook zij live streaming. via de livestreaming ons volgen, waar u zich ook bevindt. Kita minggu-minggu ini Deze weken dengan mempersiapkan hari Natal dan juga saudara undangan sana sini. de maand december zijn we allemaal heel druk bezig met de uitnodigingen die wij hier en daar hebben gekregen, maar ook het voorbereiden Beberapa van de hari kerst. ke depan kita juga akan merayakan di tempat ini. Amin Bapak Ibu. En ook straks vieren wij ook het oud en nieuw hier. Jadi, Nee, over kerst. Saya ingatkan kembali hari Rebo Ya. tanggal 24 Desember. En ik herinner u ook nog 24 december, de Kita woensdag. bersama-sama merayakan Natal kelahiran Yesus di tempat ini jam 5 sore Bapak Ibu ya. Vieren wij hier op deze plaats ook de kerst om 5 uur. Jam 5 sore bagi saudara Om yang hari ini 5 tidak uur. hadir, Voor hen die hier nu niet aanwezig tolong zijn. catat. Zet het in uw Saudara agenda. boleh juga mengundang teman-teman saudara. U mag ook Ajak semuanya saudara. vrienden, kennissen uitnodigen, maar graag ook doorgeven. Iedereen is welkom. Iedereen is Ya, welkom. tidak ada yang terkecuali. Amin Bapak Ibu. Geen uitzondering. Ya, kita merayakan Wij vieren kelahiran de geboorte Yesus van di de hari Heer Natal Jezus tijdens de kerst
untuk tahun yang dua tahun ini sudah 2025 ya. Dit jaar 2025. Dan saya tetap di dalam tema kita yaitu En ik blijf nog in onze thema en dat is bagaimana kita menyongsong Natal yang sejati, Bapak Ibu. hoe wij de ware kerst verwelkomen. Karena kita sudah bertahun-tahun merayakan hari Natal, En elk jaar vieren wij de kerst. tapi bagaimana Maar kita menyongsong Natal yang sejati? hoe wij de ware kerst gaan verwelkomen. Natal yang menurut yang Allah kehendaki, Allah Bapa De kehendaki. kerst volgens de wil van God. Karena Bapak Ibu, Want broeders en untuk zusters, menyongsong kelahiran Tuhan Yesus, om de kerst van de Heer Jezus te vieren, de di geboorte, mana kita akan merayakan bersama-sama hari kelahiran Yesus. waarin wij samen de geboorte van de Heer Jezus gaan vieren. Semestinya umat Tuhan itu, Eigenlijk moet het volk, ya umat Tuhan, het volk van kita God, harus mengucap syukur moeten wij dankbaar zijn kepada Allah Bapa tot God de Vader. bahwa usia gereja Want de leeftijd van het bestaan van de kerk, kita ini sudah memasuki lebih dari umurnya 2000 tahun, saudara. wij zijn eigenlijk, als we het hebben over de leeftijd, zijn we al meer dan 2000 jaar. Gereja De kerk, umur sudah De leeftijd van de 2000 kerk. tahun lebih, dan ini bukanlah waktu yang singkat, saudara. ja, het bestaan van de kerk is al 2000 jaar en dit is niet zomaar iets. 2000 jaar, 2000 tahun itu 2000 artinya jaar, sudah dat betekent dua milenium. 2 millennium. Dua milenium. Kita yang di sini umurnya, Wij die hier yang ada di sini zijn, belum ada 100 tahun. die hebben nog niet qua leeftijd 100 jaar. Paling maksimalnya 85 yang ada di sini. En maximaal is hier degene al 85. Iya, yang kecil De kleinste, baru de berapa? 7 jongste, tahun ya. is 7. Berapa? 8. 9. De jongste is hier 9 jaar. Dan gereja udah 2000 tahun. En de kerk bestaat al 2000 jaar. Udah nggak muda lagi Bapak Dus Ibu. het is niet meer jong. Jadi selama hampir 2000 tahun Dus al bijna 2000 jaar, gereja sudah melewati tahun-tahun is al die jaren voorbij ya, gegaan, sejarah yang sangat panjang Bapak die Ibu. heel erg lang zijn. Ya, gereja sebenarnya Een kerk eigenlijk sudah harus banyak belajar moet eigenlijk veel leren bagaimana kita in hoe umat Tuhan wij, het volk van God, mengikuti te Tuhan Yesus volgen de Heer Jezus, yang sebenarnya Bapak Ibu. die eigenlijk zo hoort te zijn. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya, jangan pecah belah. En dus niet in het midden of die scheuring hebben. Ya kan? Nah, nyatanya kan sekarang En het bewijst dus dat wij zien, nggak setuju sama ini udah. of men, als men niet mee eens is met wat men hoort, Di belakang memang nggak begitu terasa ya. dan gaat men al ergens anders heen. En hier in Nederland ervaart men nog niet, of ziet men nog niet. Ya karena kita di sini juga udah Want wij hier in Nederland, yang dinamakan sekularisasi. Jadi sudah agama sudah nggak ada. ja, qua geloof, religie is al niet meer. Tapi sebenarnya Maar umat Tuhan eigenlijk, het gereja volk van God, de kerk, ya sepatutnya kita gereja sudah harus mesti banyak belajar bagaimana mengiring, de kerk hoort. mengikuti Yesus sepatutnya. Ya De kan? kerk hoort eigenlijk leer te geven aan de gemeente om hoe wij God moeten gaan volgen. Die richting. Usia 2000 tahun artinya Het bestaan van 2000 jaar, dat betekent, udah dewasa, is men al volwassen, ya, di mana kita dapat berjalan satu visi dengan Tuhan Yesus, amin. waarin wij samen met de visie van de Heer Jezus gaan bewandelen die weg. Bahkan kita dapat memahami pikiran dan perasaan Dat zelfs wij de gedachten en de gevoelens van de Heer heeft. Tuhan Yesus miliki. Want waar de Heer Jezus ook heeft. Amin Bapak Ibu. Amen. Amin. Iya kan? Froneo. Froneo.
miliki pikiran dan perasaan gedachten en gevoelens te yang hebben Yesus miliki. die de Heer Jezus ook heeft. Itu yang dituntut Allah En- dari gerejanya. Dat is wat de Heer ook vraagt van zijn kerk. Apalagi kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali ini semakin dekat, Bapak Ibu. En laat staan dat de komst van de Heer Jezus steeds dichterbij wordt. Ya, amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Ya, kita nggak hanya menunggu hari kedatangan Yesus. En wij wachten niet tot de komst van de Heer Jezus voor de tweede keer. Mungkin sebelum Yesus datang kedua kali kita udah dipanggil. En misschien voordat de Heer Jezus voor de tweede keer komt, zijn wij al door God geroepen. Bukan hanya menantikan kedatangan, ya kita juga untuk kalau Yesus datang ya kita datang ke Tuhan, gitu. En niet dat wij wachten tot de komst van de Heer Jezus, maar dat wij bij de Heer Jezus ook komen. Repot orang. Ja. Wah, dari dulu saya dengerin Yesus mau datang kok gak datang-datang. Ja, je hoort vaak mensen zeggen van ja, van vroeger al hoor ik steeds het woord zeggen van de Heer Jezus zal komen. En, Gampang jawabannya saudara. en het antwoord daarop, als men dat vraag stelt, is heel makkelijk om daar antwoord op te geven. Yesus gak datang ya kita yang datang ke sana. Als de Heer Jezus nog niet komt, dan komen wij tot de Heer Jezus. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en Nggak zusters. ada amin di Er sini. is geen amen. Aminnya agak berat ini. En amen klinkt heel erg zwaar. Kok kita datang ke surga? Mau mati duluan emang Pak Ivan? Pak Ivan, wil je dat wij, als u zegt wij gaan eerst naar, als God niet naar komt, dan komen wij nog. Wat wilt u dat wij eerst gaan sterven? Dagingnya yang mati saudara. Wat ik bedoel is het vlees, die moet gaan sterven. Apanya yang mati? Wat moet sterven? Manusia lamanya yang Het mati. oude persoon, het oude ik. Ya kan? Amin Bapak Ibu. Amen. Itu yang mesti mati saudara. Die moet dus, Jadi saudara, dus broeders en zusters, apalagi kedatangan Yesus yang kedua kali semakin dekat. Gereja harus sadar. Dat voor de tweede keer zal komen. De kerk moet dus bewust van worden. Gereja harus lebih lagi matang. De kerk, de gemeente, de kerk moet juist gaar worden. Menjadi rijp Rijk worden. matang di dalam Tuhan. Rijk worden in God. Ya. Dewasa, Volwassen worden. matang. Rijk worden. Ya. Itu bisa diukur Dat kan je meten of zien. dari sikap kita, saudara, Onze houding. dari sikap gereja Door de houding van de gemeente, van de kerk. terhadap bebannya Tuhan. Wat betreft de lasten van God. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Kita matang di mana? Wij zijn rijk. Waar zijn Kita wij rijk in? dewasa di mana? Waar dat wij volwassen worden, maar waar worden we volwassen in? Gereja harus matang. De kerk moet rijk Dewasa worden, dalam volwassen worden. cara apa? In welke manier, op welke manier? Dalam bagaimana kita In hoe wij menghadapi bebannya Tuhan Yesus. voor de last van de Heer Jezus komen. Apa gereja, apa saudara dan saya, Of u en ik, de kerk, kita mau mengerti, memperdulikan of wij nou omgeven en begrijpen apa bebannya Tuhan Yesus. wat betreft de last van de Heer Jezus. Ya, apa gereja Tuhan. Of de kerk van Ya, God. kita dapat memahami Of wij begrijpen ya, keprihatinan, de aandacht, ya, spirit de geest dari Tuhan van de Heer Yesus. Jezus. Kenapa dia hadir, Waarom Hij lahir aanwezig di is, dunia ini. geboren is hier op aarde. Ya, dan semua itu ada tujuannya, ada artinya Bapak En Ibu. alles heeft een doel, heeft een betekenis. Allah Bapa di surga God nggak de sembarangan ngirim anaknya ke dunia ini. God de Ya, Vader saudara. zendt niet alleen zijn enige geboren zoon hier Enggak. op aarde, Karena dia iseng gitu. omdat hij niks te doen heeft. Enggak Bapak Ibu. Nee, broeders en zusters. Ya. Jadi kalau kita membaca ya En als wij di lezen dalam ayat in het yang vers mengatakan begitu besar kasih Allah ke dunia ini. dat zegt hoe groot de liefde van God voor deze wereld is. Ini ayatnya En sangat dit is een vers, ya buat saya pribadi voor mij persoonlijk, ayat emas saudara. ja, is een gouden hoofdstuk of een vers. Di Yohanes 3 ayat 16 dari Yohanes 3 ya. Begitu besar kasih Allah akan dunia ini Ja, in Johannes 3 vers 16. sehingga dia Hoe groot de liefde van mengirimkan God anak tunggalnya Tuhan Yesus van God is dat hij zijn enige geboren zoon op de aarde, naar de aarde heeft gestuurd. lahir di dunia En geboren
op aarde. Sehingga siapa yang percaya kepada Yesus tidak binasa, mereka memiliki hidup yang Wie tot de kekal. Heer Jezus gelooft zal niet ten onder gaan, en maar het eeuwige leven zal ontvangen. Yesus dikirim, De Heer Jezus is diutus gezonden ke dunia ini naar de wereld, karena Bapa di surga omdat de Vader in de hemel melihat keadaan dunia ini ziet de situatie van de wereld sedang menuju kegelapan. dat richting de duisternis gaat. Ya, nggak hanya tahun 2025 ini kegelapan, di tahun 2000 tahun yang lalu ya. En dan hebben we het niet alleen over dit jaar 2025, maar 2024. Nee, 2000 jaar geleden. 2000 jaar geleden. Waktu Yesus lahir. Toen de Heer Jezus geboren was. Ya, itu udah kegelapan. Toen was het al duisternis. Ya, ini belum kalau ditarik lagi ke perjanjian lama. En dan hebben we het nog niet over als we weer verder gaan naar het Oude Testament. Wah, kalau sejarah manusia kan udah lama terus. Voor mensen, ja, de geschiedenis van de mens is al heel lang. Ya kan. Amin Bapak Ibu. Kan ini udah sejarahnya kan dari mau perjanjian lama sampai ke sini kan Ja. udah Als we het hebben over ribuan tahun. Oude Testament en dit, en ja, dan hebben we het al over jaren. Dan Allah Bapa melihat, oh ini dunia bumi ini harus ditebus. En God de Vader, die ziet dus de staat van de wereld, die moet echt verlost worden. Verlost dari apa? Verlost van wat? Kuasa iblis. Van de macht van de Kuasa duisternis. kegelapan. Van de duisternis. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Itulah Yesus diutus. En dat is lahir di dunia waarom de ini. Heer Jezus gezonden is en hier geboren op aarde. Dan Yesus memiliki beban. En de Heer Jezus heeft dus een last. Ya. Beban. Een last. Dia melihat En hij zag of ziet, pada waktu itu hij zag toen bagaimana hoe orang-orang de Yahudi Joodse mensen mereka coba meninggikan Allah melalui bibir, tapi dalam hati mereka ingin jauh dari Tuhan. verhoogden alleen met hun mond en lippen de Heer, maar in hun hart zijn ze verder van God. Amin. Amen. Ini semua Alkitab ya. En dit is alles wat in de Bijbel staat geschreven. Dan dia melihat En bagaimana hij zag jiwa-jiwa hoe de zielen, dia mengambil ilustrasi jiwa manusia itu dibilang digambarkan, diilustrasikan sebagai domba, Ja. domba-domba ya kan? hij gaf dus een illustratie van de mens als domba schapen, Ya, domba yang nggak ada gembalanya. die niet voorzien zijn van een herder. Amin Bapak Ibu. Amen. Ya, bagaimana In manusia hoe de pada waktu mens itu in die tijd ya hidup leefde dijajah sama Romawi. en door de Romeinen vervolgd werden. Ya. Ketika murid Tuhan Yesus En toen de leerlingen van de Heer Jezus hidup leefden, pada saat Yesus hadir, toen in de tijd dat de Heer Jezus leefde, masyarakat ya orang-orang Yahudi pada waktu itu tidak memahami kehendak Allah. en het Joodse volk, die begreep dus niet de aanwezigheid van God, Ya, van de mereka Heer Jezus. tidak mengerti En begreep ook niet maksud Tuhan de Yesus bedoeling van de Heer Jezus, hadir di dunia. de aanwezigheid van Hem hier op aarde. Mereka tidak mengerti Men Yesus begreep niet van de Heer Jezus adalah utusan dat Allah, Hij gezonden werd door God, anak manusia yang diutus oleh Allah de Zoon van God die gezonden is door God, de Vader, untuk keselamatan dunia. voor de behoudenis van de wereld. Ya, orang Yahudi pada waktu itu nggak memahami kehendak Allah. In die tijd begreep het volk, die Joodse volk begreep dat niet. Mereka tidak mengerti maksud Tuhan Yesus Men begreep niet de bedoeling van de harus Heer pergi Jezus. ke Yerusalem. Moest dus naar Jeruzalem gaan. Beberapa hari sebelum Yesus disalib, En voordat de Heer Jezus gekruisigd werd, ya mereka berseru, schreeuwde men en ya, riep men, mereka mengeluhkan, ya mereka bersorak-sorai kepada Yesus. was men verheugd, verblijd en riep de Heer Jezus. Mereka mengatakan En Hosana, Hosana. zei, Hosanna, Hosanna. Saudara tahu artinya Hosana? Weet u het betekenis van Hosanna? Hosana itu artinya Hosanna betekent, Heere help ons, artinya Tuhan Allah
tolonglah kami. Hosanna betekent, Heere, help ons. Ya. Kenapa mereka teriak-teriak begitu? En waarom schreeuwde men dat? Karena mereka mengharapkan dari Yesus Want ini men hoopte van de Heer Jezus sebagai Mesias, als een Messias, ya, yang bisa membebaskan mereka dari penjajahan Romawi. die hen zal doen bevrijden van de vervolgingen van de Romeinen. Ya. Versinya mereka itu Hun versie Mesias is dat de yang Messias, membebaskan mereka dari penjajahan bangsa-bangsa asing. hun versie is dat zij bevrijd worden, verlost worden van van de bezettingen. Iya kan? Mereka akan memiliki negara sendiri. Ze hebben een eigen land Ya, Yesus membebaskan mereka. en de Heer Jezus heeft hun daarin Tetapi bevrijd. Yesus verlost. tujuannya bukan datang ke dunia ini untuk membebaskan kita dari Maar de Heer Jezus jajahan, is hier niet gekomen om Ja. ons vrij te maken dari jajahan. van de Kalau vervolgingen. kita vertalen kita Als we het gaan moeten vertalen, yang miskin jadi kaya, zij saudara. die Gitulah. arm zijn, die worden rijk. Dus die vervolgingen, om dat te vertalen, is dus dat vers wat net genoemd wordt. Yang sakit Zij die ziek zijn, disembuhkan. worden genezen. Ya, bukan begitu maksudnya, saudara. Ya kan? Dat is niet wat men bedoelt. Amin, Bapak Ibu, saudara ngerti saya maksud? Begrijpt u wat ik Bisa ngikutin? Amin. Yang bisa ngikutin angkat tangan. ook zei? Kok cuma Mij bunyinya willen aja angkat volgen. tangan. Ya. Steek je handen uit. Kees kan ons Kees volgen. kan Amin. ook. Ya, dus dit alleen nggak cuma aja. Dus niet alleen Ya, Yesus datang dat de Heer Jezus dengan gekomen pengharapan met de hoop mereka wordt beter. dat men beter wordt. Kita akan menjadi Dat lebih wij baik steeds meer beter worden. secara pemenuhan kebutuhan jasmani. Dat onze fysieke behoeftes daarin vervuld worden. Iya kan? Yesus datang pada waktu itu, De Heer Jezus pelayanan kwam, Yesus, de bediening van de Heer dia harus Jezus. ke Yerusalem Hij moest naar Jeruzalem untuk memikul salib, om een kruis te dragen. untuk mengalami penderitaan, Om het lijden te moeten meemaken, bahkan dat ook zelfs kematian. het sterven. Nah ini yang jarang En dit is wat jarang yang niet vaak di kabar, di apa namanya, diberitakan, en dit stuk wordt niet khotbahkan ya kan? vaak in het woord of in het woord gegeven. De preek wordt Kalau kita gegeven. jarang mengkhotbahkan, En als deze niet zo vaak in de preek gezegd wordt, berarti mereka memiliki Yesus yang lain dong. dan betekent dat zij een andere Heer Jezus hebben. Padahal jelas-jelas Ja, Alkitab terwijl het eigenlijk heel duidelijk en helder is wat betreft wat de Bijbel staat geschreven. ya, lihatlah anak domba Allah yang datang ke dunia, Zie naar het Zoon van God die hier op aarde is gekomen. dosa-dosa dunia ya kan? Om te verlossen van de wereld. Ja, kan? Van de zonde van de wereld. Itu yang dikatakan En dibilang dat is daar gezegd sama si siapa namanya Yohanes the Doper, Yohanes Pembaptis. Johannes de Doper. Iya, bukan Hans the Doper tapi Yohanes the Doper. Dia lihat itulah anak Yohanes domba the Doper. Allah yang menebus dosa dunia. Hij is degene die dus ons doet bevrijden van de zonde van de wereld. Kalau ditanya di mana ayatnya Pak Ivan? En als men vraagt van waar staat dat vers geschreven, Lupa, saya agak lupa. Belum. Itu Tapi- cuma nimbul aja di. het is alleen wat mij opeens Pikiran saya. in mijn gedachten komt. Iya kan? Toch? Yang datang menebus dosa dunia. Die gekomen is, die ons bevrijdt van de zonde van de wereld. Makanya Yesus harus En daarom moest de Heer ke Jezus Yerusalem naar Jeruzalem toe untuk memikul dosa-dosa manusia. om te dragen de zonde van de mens. Padahal Terwijl hampir seluruh masyarakat orang-orang Yahudi pada waktu itu, ya, al het volk di Yoden, van de Joden, orang Israelieten, mereka Orang mengharapkan
Men hoopt ya Yesus ini dat de Heer yang Jezus akan membawa berkat die hen zal de zegen zullen geven, berkat Elohim, de zegen van Elohim, ya berkat menurut Zegen. berkat kehendak mereka sendiri, saudara. naar hun eigen wil. Ya, tetapi Allah Bapa, Maar God de Vader, Elohim Yahweh, Elohim Yahweh, ya, punya rancangan, punya visi yang lain, heeft punya een ander plan, tujuan yang lain, heeft een andere doel mengutus Yesus datang dalam dunia ini. wat betreft om de Heer Jezus hier op aarde te zenden. Allah Bapa God de Vader telah menyediakan berkat-berkat yang lebih bernilai, heeft meer zegeningen die waardevoller zijn, lebih baik, veel beter, lebih dahsyat, saudara. veel buitengewoon Ja. bijzonder. Karena siapa yang percaya akan Dia, Want wie in hem gelooft, Dia ini kan Yesus, hij, dan hebben we het over de Heer tidak akan Jezus, binasa, zal niet ten onder gaan, melainkan apa? maar Memiliki een hidup een leven yang kekal. die eeuwig is. Wow, saudara, Broeders en zusters, dibanding mau punya mobil, punya rumah, ya kita pilih apa? als je moet gaan vergelijken met een mooie auto, een mooie huis, waar gaan we dan voor kiezen? Of waar gaan we voor Ya, kiezen? salah sih. Het is niet verkeerd. Nggak salah ya. Het is niet verkeerd Dikasih rumah yang als bagus. je een mooie huis krijgt, Tapi yang halal ya, dikasihnya yang halal. Ya. maar wel eentje die, wat is een halal in Nederland? Ya, bersal. Suiker. Sampai, ya kan? Amen. Mau kita ditawarin, Als ons wordt aangeboden, Ivan mau vakansi. maar Ivan, wil je vakantie? Ya nggak nolak sih. nggak Ja, nolak. dan zal ik het niet, gaan accepteren. Wah, kalau saya langsung nolak, dipikir oh ini udah Als ik het niet zal accepteren, dan denkt men, udah apa namanya hebat. die persoon is wel geweldig. Iya kan? Ya nggak nolak saudara. Ik zal het, Kalau saudara mau kasih ya nggak nolak. als u, Nggak ada als ik aan mij zou nggak nanya geven, saudara ya. Tapi kan artinya saudara kalau ik zal het niet, ik zal het wel aannemen. Ik zal het, kita punya sesuatu, als we kalau iets karena kita hebben, kerja, ya kan? omdat wij daarvoor werken, dan is het niet erg. Tapi kalau kita harus memilih ya, Maar kita als we het harus hebben over het moeten kiezen, berhadapan en we komen voor dengan nasib kita, nasib ya. Saudara ngerti ya saya maksud ya, dengan nasib kita nanti kekekalan, saudara. Dus als wij voorkomen Itu en we jangan moeten gaan vergelijken met ons eeuwige leven. eeuwige leven, Jangan main-main. dan moeten we daar niet makkelijk, niet mee spelen. Jangan kita gambling. Ga niet gokken. Jangan. Ya. Jangan kita mempermainkan kasih Allah Ja, bespeel niet akan diri kita. met de liefde van God voor ons. Karena nggak semuanya Tuhan menyingkapkan ya. Alles zal God daarin openbaren. Ya. Jadi kita juga Dus ya, ook wij moeten, jangan sampai salah, zodat het niet verkeerd gaat, ya, jangan sampai salah paham dus dat we het niet verkeerd begrijpen, akan merayakan hari Natal. wat betreft het vieren van de Tadi kerst. saya sudah katakan ya, Zoals ik net al kita zei, dalam tahun-tahun merayakan hari Natal. jaren vieren wij al de kerst. Ya. Untuk saya ini Voor mijzelf, Natal yang ke-58 kali sudah. 58 keer. Jadi udah lama. Dus dat is al heel lang. Iya. De kerst dat ik vier, dat is al heel lang. Ya, kelamaan Natal terus. Lang om die kerst heb ik al Tapi gevierd. sekarang bagaimana Maar nu hoe ya, kita merayakan Natal, wij de kerst gaan menyambut Natal vieren yang sejati. en de ware kerst daarin te gaan vieren. Yesus datang ke dunia De ini Heer Jezus bukan is untuk gekomen pelesiran, saudara. niet om als plezier Ya, bukan untuk menyenangkan manusia. en niet voor de mens. Ya kan? Maksud saya manusia yang mengharapkan yang tadi itu loh, saudara. Wat ik bedoel
is dat waar we het net over hadden, over de mens dat hoopt, Ya, seperti bangsa Yahudi zoals het volk, Joodse volk, mengharapkan Mesias Men yang hoopt membebaskan mereka. dat de Messias hen zal doen bevrijden. Yesus datang untuk bukan memuaskan ambisi egonya, De Heer Jezus is niet gekomen voor zijn ego, voor zijn ambitie. ya saudara. Dia datang Hij is gekomen untuk menjalankan tugas om zijn yang taak, Bapa berikan. om zijn taak te doorlopen wat zijn vader van hem vraagt. Yaitu tugas penyelamatan. En dat is de taak, de opdracht om de behoudenis. Ya. Dan demi tugas ini, En juist door deze opdracht die hij heeft gekregen, ya Bapak Ibu, broeders en zusters, demi tugas yang Bapa berikan kepada anak tunggalnya, door de taak die de vader aan zijn zoon heeft gegeven, Yesus mempertaruhkan nyawanya. heeft hij zijn eigen lichaam gegeven. Nyawanya itu levelnya Zijn leven gegeven. dipertaruhkan. Hij heeft het gegeven, zijn leven. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Makanya di Alkitab En mencatat, daarom zegt de Bijbel ook, ya, oleh karena ketaatannya door zijn gehoorzaamheid, Bapa memberikan de dia vader nama di atas segala nama, gaf hem naam boven alle namen. dijadikan raja di atas En dat segala hij nama. koning boven alle koningen is geworden. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Oleh karena ketaatannya, Juist door zijn gehoorzaamheid, ya, seluruh hidupnya zijn hele leven, dia berikan untuk kepentingan had hij alleen gegeven yang Bapa inginkan, saudara. wat belangrijk is, wat voor zijn vader belangrijk is. Dia mengosongkan Hij heeft dirinya, zichzelf verlogen. ya kan? Dia menanggalkan, Hij heeft zichzelf ya, jubah het mantel, kemuliaan het mantel van yang de Bapa heerlijkheid berikan. die de vader heeft gegeven. Dan dia menjadi sama seperti En dat manusia. hij hetzelfde is, het gelijk is als de mens. Itu Natal begitu, En saudara. dat is dus, dan hebben we het over de kerst. Arti De dari betekenis kelahiran Yesus. van de geboorte van de Heer Jezus. Oke kan nanti tema kita, En daarom is het thema van ons, tema dari pusat, het thema, mereka menanyakan, ayo men vraagt dus, ikuti tema di sana, volg het thema van Indonesië, mengokohkan kepastian de keselamatan. verwelkomen, de behoudenis, van de behoudenis. Ya, kita harus mengokohkan, Wij kita harus moeten menguatkan kepastian Versterken kita, de zekerheid, keselamatan di dalam de Tuhan behoudenis Yesus. in de Heer Jezus. Ya, jadi jangan selamat, Dus het moet niet Kan gered selamat. worden. tetap selamat, enggak. Dus het is niet dat eenmaal gered wordt en altijd gered worden zijn. Ya, bukan Nee. begitu, saudara. Zo werkt dat niet. Ya, dan kita, saudara, En wij kita melihat memang zien dan realitasnya De realiteit Yesus hadir datang di dunia dat de ini. Heer Jezus hier is gekomen. Kelahirannya Zijn Yesus geboorte, de geboorte van de Heer di Jezus kandang domba, aan kribbe. ya, itu sudah membuktikan, ya En kan? dat is al een bewijs Membuktikan jelas bahwa dia datang, dat hij is gekomen, dia lahir geboren di tempat yang paling hina, geboren in een tempat yang hina itu artinya di tempat yang sangat menjelek, ja, die menjijikan. heel erg vervuild is, minderwaardig. Mana ada kita yang mau Er is niemand melahirkan anak Die een di kind kandang, wil laten geboren in zo'n voerbak, Iya kan? in een Nggak voerbak. ada kan orang tua Er is geen één ouders atau suami yang rela of een man, de echtgenoot, die zegt, nou laat je kind maar geboren, tot zijn vrouw zegt, nah rasanya karena gak sering pijit saya, udah lahir aja di kandang. dus de man zou niet tegen de vrouw zeggen, nou ga jij maar geboren worden, laat je kind maar geboren worden in zo'n voederbak. Dat komt omdat jij nooit mij hebt gemasseerd. Nee, er is niemand die dat zegt. Udah lo lahir di kandang karena masaknya nggak enak. Zo moet je doen omdat je niet lekker hebt gekookt. Ya, dari kelahiran Yesus di Van de kandang domba itu geboorte van de sebenarnya udah Heer dibuktikan ya, Jezus saudara, is eigenlijk al een bewijs bahwa dia dat hij rela untuk pengorbanan, saudara. dat hij zich open stond om de Offer offer te brengen. Ya,
Dia datang bukan Hij is gekomen untuk dilayani, om niet gediend te worden, tetapi menyerahkan nyawanya maar om zijn ziel of zijn lichaam te geven, sebagai zichzelf te geven tebusan bagi banyak orang. voor mensen. Kita lihat Markus 10 En ya. wij gaan saudara. lezen uit Markus Markus 10 ayat ke-45. 10 vers 45 Saudara, kita baca ya. en dan gaan we uitlezen. Markus 10 ayat yang 45. Markus 10 vers Siapa yang sudah 45. mendapatkan Voor boleh baca. hen die al het vers heeft gevonden, mag uitlezen. Markus 10 ayat 45. Karena anak manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Amin. Ik lees uit Markus 10 vers 45. Want ook de Zoon des Mensen is niet gekomen om gediend te worden, maar om te dienen en zijn ziel te geven als losprijs voor velen. Ya. Karena anak manusia di Yesus selalu En de Heer Jezus, dia menyebut dirinya selalu anak manusia, Ja. anak manusia. en de anak Heer manusia. Jezus zegt elke keer van een zoon, de zoon. Ya. Di situ dia membuktikan bahwa dia memang benar-benar En dat hij waarlijk ya, ingin menjadi manusia. verlangt om Hina. mens te zijn, om vernederd te worden. Bukan untuk dilayani, Niet om gediend te worden, tapi justru melayani. maar juist om te dienen. Ya, dengan dibuktikan memberikan nyawanya Als bewijs zijn ziel te geven, menjadi tebusan banyak orang. als een losprijs voor velen. Ya. Jadi Bapak Ibu lihat bisa lihat di Broeders en sini. zusters, wij kunnen hier zelf zien Ya, bagaimana in hoe ya, kejadian Yesus, kelahiran Yesus de gebeurtenissen en de geboorte van de Heer yang Jezus, sepatutnya sesungguhnya ya, die waarlijk yang sebenarnya apa yang Allah Bapa kehendaki. eigenlijk de Vader in de hemel wil. Jangan sampai kita hanya mengerti secara oppervlakkig Ja, het moet niet zo Natal, zijn. kelahiran Yesus, ya kan? Het moet niet zo zijn dat we oppervlakkig weten van de geboorte van de Heer Tanpa Jezus. kita mengetahui Zonder dat wij weten maksud rencana Allah Bapa, de bedoeling van de Vader. ya, dan bahkan kita tadi seperti En zoals we net, Mas Andreas bilang, en zoals net broeder Andreas zei, glory glory, glorie, glorie. minggu ini glory Alleen glory. in de tijd van de kerstviering. Nanti mulai Januari, En na januari, jadi glora-glora. ja, dan is het niet meer een glorie, glorie, maar iets anders. Ada di Indonesia namanya pasar Gelora, saudara. Ja, en in Indonesië heb je een markt, dat heet markt Glorie. Gelora. Glora. Di mana ya? Di Jakarta atau di mana? Saya lupa. Di Jakarta ya? Dus ergens in Jakarta. Di daerah mana Budi? En waar? Ergens in Jakarta. Saya udah lupa soalnya. Dus een markt, dat heet Glora. Udah puluhan tahun tinggal di Belanda. Ik ben het vergeten omdat ik al heel lang hier in Tapi Nederland masih ingat-ingat aja. Oh, Maar ik weet nog ada yang namanya dat er pasar vroeger Gelora. een markt dat heet Glora. Kalau nggak salah di kota ya. En als het goed is, ergens in de stad in Jakarta. Ya saudara, jadi jangan glory-glory. Dus het moet niet zo zijn, Minggu ini glorie, kita glorie. glory-glory. Deze week gaan we glorie, glorie. Ya, saudara. Tapi nanti udah masuk tahun baruan, En als we straks het nieuwe jaar ingaan, udah lupa lagi makna dan zijn we tujuan het weer dari vergeten. kelahiran De Yesus. betekenis van de geboorte van de Heer Ya, Jezus. nggak hanya kita tidak juga nggak hanya kita mengucap syukur terima kasih pada En Tuhan ya, nu niet alleen dat wij de Heer danken, karena Yesus sudah menebus kita, omdat de Heer Jezus al ons heeft bevrijd, verlost. datang ke gereja, Dat we ijverig naar de kerk gaan, aktif pelayanan, ijverig deelneemt aan de bediening. ya kita berikan persembahan En kepada we Tuhan. geven offer aan de Heer. Ya, saudara. Tetapi saudara kita justru Maar wij moeten, ya di dalam menyongsong Natal ini, om de kerst te verwelkomen, bahkan nanti setelahnya itu, maar ook daarna, ya seperti halnya pemazmur mengatakan, zoals psalmist ook zegt, ya yuk kita baca ya. en sekarang. laten we uitlezen, Seharusnya kita wij moeten eigenlijk
menyongsong Natal yang sejati de ini, ware kerst te verwelkomen. tidak hanya kita mengucap syukur terima Niet kasih. alleen dat wij de Heer daarvoor danken, Ya, kita saudara, kita rajin hadir ke en ijverig zijn, ibadah, ijverig aanwezig zijn hier bij de dienst. berikan persembahan, En dat we offer geven. ya, tetapi Mazmur, ya, Maar de psalm, Mazmur dari 116 ini saya ingin baca ja, dari saudara. psalm 116, Ya. 116 vers 12. 116 vers 12. Mazmur 116 ayatnya ke-12, ya. Di situ firman Tuhan mengatakan, penulis Mazmur ini dia menanyakan kepada Tuhan, kepada Allah, bagaimana akan kubalas kepada Tuhan segala kebajikannya kepadaku. Ja, Psalms 116 vers 12. Wat zal ik de Heer vergelden voor al zijn daden die Hij mij bewees? Nah, ini dijadikan lagu sama gembala senior kita semua. Deze vers wat we net hebben gelezen is een lied van gemaakt door ons senior voorganger. Ditulis lagu sama Pak Eras. Geschreven door Pa Erastus. Dengan apa ku balas Met kebaikan hoe Tuhan. moet ik uw goedheid daarin teruggeven? Dan segala kemurahannya. En al zijn goedheid. Amin Bapak Ibu. Enggak hanya En kita niet alleen mengenang Yesus dat wij de Heer Jezus van zijn geboorte ya, memikul pengorbanan, en mati. dat hij is gestorven. Tapi kita harus Maar wij moeten, laten wij, kita seperti pemazmur ini zoals wat Psalm heeft geschreven. apa Tuhan? Bagaimana? Wat, Heer, hoe? Ya. Saudara tanyakan, En u moet zich apa yang dapat vragen, kubalas kepada wat kan ik Engkau? teruggeven aan Ya u, Tuhan, Heer, untuk membalas om kebaikan-Mu. uw goedheid. Ya, udah pasti kita nggak bisa membayar. En het is zeker dat wij dat niet terug kunnen geven. Nggak membayar. Niet kunnen betalen, dat kunnen wij niet. Ya, makanya ayo En daarom kita merayakan Natal. dat wij de kerst vieren, Ya, nggak hanya tahun ini, niet alleen dit jaar. tapi kita bawa nanti di tahun-tahun yang akan datang ya. We brengen het ook in de komende jaren. Ya, kita merayakan Natal Vieren de kerst bukan hanya sebagai objek, niet als een object di mana kita menerima berkat waarin wij de zegeningen dari ontvangen Elohim Yahweh. van Elohim Yahweh, Tetapi kita maar dat wij Natal itu ook sebagai subjek, saudara. dat de kerst ook als een subject wordt. Subjek Een subject yang dimana kita sama-sama waarin wij samen menanggung bebannya Tuhan de Yesus. last van de Heer Jezus ook dragen. Nah, dukung ada aminnya. saudara. Er is geen amen. Amin, Bapak Ibu. Ya. Jangan dijadikan objek Het moet geen object kita zijn diberkat-berkat. dat we alleen maar gezegend worden. Tapi ayo, mulai sekarang kita memikirkan, Maar laten we ya, ook vandaag, nu, memikirkan, te denken, ya, bersama-sama samen, mengenai bagaimana kita dapat menanggung bebannya Tuhan Yesus. hoe wij de last van de Heer Jezus daarin kunnen delen of dragen. Saudara, beban Yesus tadi apa, saudara? De last van de Bebannya Heer Jezus, wat was dat alweer? nggak jauh beda dengan Geen groot verschil met 2000 jaar geleden. kita nggak toevallig, Het is niet dat wij toevallig, nggak sembarangan menjadi orang en Kristen. niet dat wij toevallig of zomaar een christen zijn geworden. Ya kan? Amin Bapak Ibu. Amen. Nggak cuma jadi status En dat we niet dat we een status hebben, karena orang tua saya Kristen, omdat mijn ouders christenen zijn. tapi ada tugasnya, Maar er ada is visinya, een saudara. visie, een taak, Ada beban yang harus een kita last tanggung. die wij moeten gaan dragen. Iya kan? Ada gereja yang En er is een kerk punya temanya, die een thema punya heeft. apa namanya? Ya nggak tahu ya, itu bukan, nggak tahu saya namanya tema atau Ik visi. weet niet of het een thema is van deze kerk of een visie is Tapi van deze mereka kerk. mau Maar men wil bagaimana in hoe
de buren. Itu beban mereka. Ja, dus een last van deze kerk wil dus van hoe de buren, de omstandigheden van buren Saya zijn. tahu ini bagus juga. En dit is wel heel mooi. Ya, buren-buren. De buren, Tetangga-tetangga de kita. buren, onze buren. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Ya. zusters. Kita coba Wij proberen, menjadikan kelahiran Yesus, laten we proberen dat de makna, de geboren van betekenis van kerst, de betekenis van de kerst. ya, karena kita udah kebanyakan terima berkat dari Omdat Tuhan. we Ya. al heel veel zegeningen van de Heer hebben ontvangen. Ya, kalau kita kembalikan lagi En als we pertanyaan weer, de vraag van dit psalmis, ja, als we weer teruggaan op de vraag van de psalmist. bagaimana aku dapat membalas kepada Tuhan segala kebaikannya? Ja, Sebenarnya tuh Allah mengatakan, ya udah tanggung aja bebannya anakku. ja, eigenlijk zegt de Heer dan van, ja, draag maar de last van mijn zoon. Ya. Nah, kalau kita memahami akan hal ini En als we sudah, dit begrijpen, yang saya katakan zoals gereja, ik net zei, gereja yang sudah 2000 tahun een kerk dat al 2000 jaar, umurnya ya. wat leeftijd betreft. Nah, kalau kita Bestaan. memahami akan hal ini, En als we dit begrijpen, kita nggak hanya masuk di dalam kedewasaan rohani, komen we niet alleen in die geestelijke volwassenheid, tapi kita juga maar wij ook menyongsong kedatangan Yesus untuk kedua kali itu lebih. de komst te verwelkomen van de Heer Jezus, dat welkomen. Amin Bapak Ibu. Versnellen. Kalau itu saya maksud, Begrijpt u wat ik bedoel? jadi ada beda Er is een verschil, besar een groot verschil. antara kita mau lihat atas sebagai objek berkatnya Allah, Ja, een groot verschil met hoe wij de zegeningen van God. ya, atau kita menjadikan subjek Of we Natal willen wij ini een subject van deze kerst tugas kita untuk Onze menanggung taak. beban yang Yesus. om de last van de Tanggung Heer pada waktu Jezus itu. toen ook hard moest dragen. Jadi kita tidak hanya menerima berkat-berkat Natal, Dus dat we niet alleen de zegeningen van de kerst ontvangen, tapi kita juga mau membagikan makna dari Natal. maar we itu. willen ook het delen, de betekenis van de kerst gaan delen. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya, jadi nggak hanya kita Dus niet alleen tahun demi tahun merayakan Natal, jaar in jaar uit de kerst te ya, vieren kita menyanyikan, en we zingen dan de liederen ya, kita juga merenungkan en pengorbanan overdenken Yesus. over de Heer Jezus. Tetapi Natal itu adalah, Maar de kerst is ya, itu wujud, ya, penyingkapan dari pengorbanan Is Tuhan van- Yesus, Bapak Ibu. ja, dus de kerst is ook Een openbaring ja, openbaring. dari offer Van van de de Heer Heer Jezus. Yesus. Ya. Kelahiran Yesus De itu, geboorte van de Heer Jezus, de kerst, ya, itu artinya dat betekent pewujudan dari pengorbanan Yesus sendiri. van openbaring van de Heer Jezus zelf, de offer van de Heer Jezus zelf. Hij is geboren om gestoffen te zijn. Dia lahir Geboren mati. om te sterven. Dia lahir bukan Geboren untuk dunia. niet om te genieten van de wereld. Iya kan? Nggak hanya dia datang Hij is gekomen speciaal untuk om pengorbanan, untuk mati. offer voor het sterven. Bayangkan, saudara, Kunt u je voorstellen? bisa renungkan nggak? Kunt u dit overdenken of Mana ada niet? kita lihat di Alkitab, Er is- Yesus datang, lahir, In de Bijbel staat geschreven dat de Heer Jezus is geboren. dan setelah itu dia foya-foya En daarna menikmati gaat dunia. hij genieten van de wereld. Nggak ada kan? Daar staat niet geschreven in de Bijbel. Mungkin ada Misschien staat er wel orang yang mengkhotbahkan dat hal itu. iemand, ja, misschien vertelt iemand wel tijdens in die preek zoiets. Tapi di Alkitab nggak Maar ditulis. in de Bijbel staat het zelf niet geschreven. Yesus lahir, De Heer Jezus is geboren langsung divonis en eksekusi. gelijk Salib. gevonnist om gekruisigd te worden. Ya. Untuk apa saudara? Waarvoor? Beban yang ditanggung. Om de last, voor die last. Ya, kalau kita kembali, kalau En als kita we weer teruggaan melihat dari en kelahiran Yesus, van de geboorte van de Heer Jezus, lahir di kandang geboren
domba aja in een voederbak, kita udah melihat, kita sudah diberikan bukti kunnen we al zien, en dat is al een bewijs, ya bahwa dia datang dat hij is gekomen dengan satu tujuan, met dia lahir dengan een satu doel. Hij tujuan. is geboren met een doel. Ya, dia datang hanya Hij is untuk gekomen melakukan kehendak Bapa om di de surga. wil van de hemelse Vader te gaan doen. Dan ini hebat sekali, dasar En dit is juist geweldig, is buitengewoon bijzonder. ya, bahwa Dat kribe palungan de kribbe, de voederbak, kandang domba de voederbak, itu permulaan dari dat is het begin perjuangan dari van Tuhan de, Yesus. ja, dat is het begin van de voederbak, dat hij daar is geboren, is Ja. al een begin Berjuang van de strijd merebut manusia dari tangannya iblis. om de mens daarin te doen bevrijden van de macht van de duivel. Luar biasa. Buitengewoon. Nah, kalau kita gereja, Als de kerk, saudara saya kita u en ik dit begrijpen, nah, puji Tuhan en kita prijs di God, gereja ini kita in deze gemeente diajarnya begitu saudara. wordt juist hiermee geleerd. Kita diajarin We worden geleerd belajar leren memahami te pikiran perasaan Tuhan weten, Yesus. ja, de gevoelens en gedachten van de Heer Jezus te Ya, hebben. kayak saudara jangan bosan-bosan. En daarom wordt dan niet Itu gauw lagi, itu beu. lagi. Nou, dat, alweer dat, alweer dat. Iya kan. Pikiran perasaan. Alleen maar over de gevoelens en de gedachten van de Heer Jezus. Ya, harus diingatkan saudara. We moeten juist daar steeds aan herinnerd worden. Saudara yang udah diingatkan aja Baik. nggak dilakukan. Wij die al steeds herinnerd worden, dat stuk, brengen we het niet in daden. Apalagi kalau nggak diingatkan. Laat staan als we daar niet aan herinnerd worden. Nggak lupa. Het is niet alleen dat we het gaan Kalau nggak vergeten. diingatkan ya udah Als wij niet aan- sama sekali ya nggak. Als we daar niet aan denken of herinnerd Ya nggak paham ya kan. dan begrijpen we niet. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Kalau saya diingatkan gitu Als ik terus, daar elke keer voortdurend puji Tuhan. aan herinnerd worden, dan prijs God. Iya kan? Toch? Puji Tuhan bahwa Prijs God kita dat wij mendengarkan Injil yang sejati. een ware evangelie hebben. Ya, mendengarkan suara Te kebenaran dari horen Yesus. naar de ware evangelie. Ya, kita juga harus mengambil bagian. Ook wij moeten daar Gereja. deel aannemen, de kerk. Harus mengambil bagian De kerk moet deel aannemen untuk menyelesaikan misi Bapa. om de missie van de Vader te volbrengen. Yesus sudah En melakukannya. de Heer Jezus heeft dat stuk al gedaan. Sekarang kita ya. En nu is het dat wij Sekarang het moeten gerejanya doen. Bapak Nu Ibu. is de kerk die dat moet doen. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya. Jangan hanya menatap, hari En- Natal kita melihat, oh Yesus baby. En dat we niet alleen zien, alleen maar elke keer zien, oh de Heer Jezus dat hij een baby is. Ya, baby yang gak berdaya. Een baby die eigenlijk niks kan doen, geboren is. Tapi kita justru harus melihat, oh ini permulaan dari perjuangan. Maar we moeten het zien als, oh dit is al een begin van de strijd die hij moest doen. Ya kan? Dari perjuangan Yesus Van de lahir. strijd van de Heer Jezus vanaf zijn geboorte. Bagaimana dia menyelesaikan misi dari Bapa di Hoe surga. hij de missie van de Vader heeft moeten volbrengen. Bahkan dia mengajarkan En murid-muridnya. dat hij zelfs die leer ook aan zijn discipelen had gegeven. Sampai saat ini dia mengajarkan Dat tot nu umatnya toe ook hij deze leer heeft gegeven aan zijn volk. melalui firman Tuhan Door, Injil. door het woord, het evangelie. Ya, kita harus pahami Wij moeten Yesus weten datang bukan hanya membawa berkat dat de keselamatan, Heer Jezus niet gekomen om de zegeningen en behoudenis te geven. ya bukan hanya berkat En jasmani, niet alleen de fysieke zegeningen berkat-berkat kesehatan, en zegeningen van gezondheid. tetapi Maar, yang penting dari itu maar van alles wat het allerbelangrijkste bagaimana Yesus mengajarkan kita is hoe de Heer Jezus ons leert ya, tentang cara hidup, de manier van de werkwijze van het leven, sikap kita onze houding terhadap Bapa di surga. tegenover de Vader in de hemel. Kita lihat En wij zien kesetiaan Yesus. de trouwheid van de Heer Kita Jezus. melihat bagaimana dia mengasihi Bapa di Hoe surga. hij zijn Ya kan? Vader in de hemel lief heeft. Nah itu yang sebenarnya Tuhan Yesus ingin En dat is eigenlijk waar de Heer Jezus berikan verlangt, kepada kita, wil geven aan een ieder van ons. ya, di mana
kitanya yang harus Mari. mengubah hati kita, Baik. mengubah diri kita. Onze leven, onze hart moeten daarin veranderen. Manusia yang De mens belum berkualitas die nog niet voorzien is, secara rohani sebenarnya die eigenlijk nog geestelijk nog niet de kwaliteit hebben, kita diubahnya dat wij daarin veranderd sehingga worden, kita memiliki kualitas dat wij een kwaliteit hebben yang Yesus juga miliki. die de Heer Jezus ook heeft. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Dan ini yang sebenarnya yang dimaksud En dit is eigenlijk wat men bedoelt, firman Tuhan. het woord van God. Suatu Allah menciptakan, Toen God ya, yang mengatakan di Kejadian, had geschapen in Genesis, laten marilah kita laten menjadikan wij manusia de menurut mens maken gambar dan rupa. naar de Ya kan? gelijkenis en de beeld. Tetapi ayat setelah Maar itu mengatakan verder staat het woord bahwa Allah hanya menciptakan dat God alleen zal schapen manusia menurut de mens gambarnya, naar zijn beeld, rupanya naar enggak zijn gelijkenis, diciptakan. niet geschapen. Siapa yang harus ciptakan Wie rupanya? moet? Siapa Bapak Ibu? Wie? Kira-kira siapa? Kok ini ragu-ragu? Twijfelen. Rupanya siapa yang harus ciptakan? Wie moet als God? Ya kalau bukan saudara siapa dong? Niet als wij. Siapa? Wie dan wel? Kitanya. Wij moeten Ya tentu sama dengan Roh Kudus. ja, samen met de Heilige Geest. Amin. Saudara ngerti nggak saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Saya udah 1 jam nih. Ik heb bijna al een uur. Kalau nggak ngerti-ngerti, En als we het niet begrijpen, ya. Mari kita jadikan Laten manusia wij de menurut mens rupa, naar gambar dan rupa. Tapi de setelah itu dia gelijkenis. hanya menciptakan kita menurut maar Hij heeft gambarnya. ons geschapen naar zijn Tapi gelijkenis. rupanya belum. Maar het nog niet zijn. Nah inilah waktunya gereja. En dit is dan de tijd van de kerk. Waktunya De tijd kalau kita merayakan als Natal, wij vieren de kerst, ya. Natal, de kelahiran kerst, Yesus. de geboorte van de Heer Bagaimana Jezus. Yesus In hoe de Heer Jezus permulaan dari penderitaannya itu sudah ada vanaf di het begin, Natal. het lijden, dat is al vanaf het begin van het kerst. Ya, amin Bapak Ibu. Amen, Saudara broers en Yesus. zusters. Begrijpt u? Ya. Artinya Dat saudara, betekent ya. Jangan hanya kita merayakan Natal en ini, dat we niet alleen de kerst vieren kita cuma menjadi emosional, en dat we menjadi alleen emotioneel worden. ya kan, mengikuti apa namanya suasana sekitar. Meegaan met de sfeer. Tapi justru semakin dekatnya kita hari Natal Hoe sekarang, dichter wij vieren de untuk kerst, kita yang di sini tanggal 24, voor ons is 24e vieren wij semakin de kita kerst. dekat merayakan hari Natal, semakin kita hari ini mulai ya, merenungkan ya, Hoe dichter wij de kerst gaan vieren, hoe meer wij merenungkan overdenken bagaimana in hoe, seperti tadi zoals net al gezegd wordt in Psalm, mengatakan dat zegt, bagaimana akan kubalas kepada Tuhan segala kebajikan Tuhan padaku. ja, wat zal ik de Heer vergelden voor al zijn weldaden die Hij mij bewees? Saudara mau tahu jawabannya? En wilt u het antwoord daarop? Bagaimana In kita hoe? dapat membalas kebaikan Tuhan? Wij zijn voor al zijn weldaden. Ya kan? Kalau lagunya Pak Eras, En het lied van Pastor Erastus, Pak Erastus, ya, ini kan dijadikan lagu. het is dus al nogmaals een Dengan lied. apa ku balas kebaikan Hoe moet ik de goedheid van de weldaad van Hem segala teruggeven? kekurangan. Met, Pak Eras jawabnya. en zijn antwoord, Aku serahkan en hier, dit geef ik mijn hele leven. padamu Tuhanku, Geef ik mijn heel kepadamu. en wil ik mijn geheel aan U geven. Jangan aneh dulu saudara. En niet- Ini saudara. Niet eerst amen, want dit is heel zwaar. Om het in daden te brengen is het heel zwaar. Ya nggak Pak Edwin? Toch? Berat kan? Het is zwaar. Kalau dijawabnya, Als we het willen antwoorden. kini aku serahkan Hier segenap geef ik hidup. mijn hele leven. Ku mau mengabdi En ik wil padamu mij Tuhan. aan U geven, Heer. Berarti kedengarannya Het woord
je hoort, idealistis, is heel erg idealistisch. utopis, Het is heel erg idealistisch. utopis, Utopisch. Utopisch. Ideaal. mimpi. Een droom. Tapi kalau kita lihat jawabannya dari pemazmur, Zien naar het, in Psalm, ya di situ antwoord daarop jawabannya ayat yang ke-13. in vers 13. Aku akan mengangkat piala keselamatan dan akan menyerukan nama Tuhan. Ja, Psalm 116 zijn we nog, vers 13. Ik zal de beker van het heil heffen en de naam van de Heere aanroepen. Ya. Aku. Ik, Ayo kita katakan sama-sama. zegt zij met z'n allen, Kita baca en we sama-sama gaan samen het dengan lezen suara yang keras. met een harde luide stem. 3, 2, 1. Aku Ik akan hef mengangkat de beker piala van keselamatan de verlossing dan akan menyerukan en roep de naam nama van de Tuhan. Heere aan. Kita mengangkat Laten wij piala keselamatan. de verlossing, de beker van de verlossing, dat betekent de behoudenis van die de Heer Jezus aan ons heeft Kita gegeven. junjung tinggi. Dan gaan we het hoger Ya, kita jangan menganggap remeh keselamatan. en dat we er niet heel makkelijk mee omgaan wat betreft de behoudenis van de Heer Jezus. Ga er niet mee spelen Kerjakan keselamatan en jaag naar de behoudenis dengan takut dan met angst en vrezen. kokohkan kepastian En keselamatan. de behoudenis en de redding daarin. Sebenarnya udah nggak usah khotbah lagi nanti. Eigenlijk hoeven we bij de kerst niet meer dit woord te geven. Gimana Bu Lina? Hari Rebo Hoe nggak usah zuster Dina, khotbah, woensdag kita hoeven niet meer preken, maar alleen maar zingen. Amin Bapak Ibu. Amen. Bagaimana kita dapat membalas kebaikan Hoe Tuhan? kunnen wij de goedheid van de Bagaimana Heer Bapak Ibu? teruggeven? Hoe? Alkitab mengatakan Wat de Bijbel net heeft gezegd. kita berseru kepada Tuhan, Wij roepen tot de Heer kita meninggikan, en verhogen, ya, kita mengangkat heffen, anugerah piala keselamatan yang Yesus telah berikan, ja, beker van het heil heffen. yang Dia telah tebus di Kalvari, En die hij aan di Calvary, atas kayu salib. aan het kruis, Kita angkat keselamatan. wij heffen onze Kita behoudenis. kerjakan Wij keselamatan dengan jagen anugerah naar de genade dengan takut, met angst en vrezen. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Jangan zusters. kita meremehkan, En laten we niet heel makkelijk daarover denken. kita main-main En dat we niet gaan bespelen dengan keselamatan yang wat, Yesus wat betreft de behoudenis die de Heer Jezus aan ons heeft gegeven. Amen. Haleluya. Saudara diberkati firman Tuhan. Bent u gezegend door het woord van Ya, God? saya lebih saudara. Ik juist meer. Bukan saudara saja, Niet alleen u, tapi buat saya ini maar juga voor suatu mij ook. openbaring. Is een soort openbaring. Saya ajak Mas Andreas. Ik nodig onze broeder Andreas om naar voren te komen. Saudara, saya ingatkan minggu depan, Ik wil u aan zondag herinneren, zondag, 28 de 28ste, zondag de 28ste december. kita tidak akan mengadakan ibadah. Dan hebben wij hier geen dienst. Jadi saudara jangan datang ke gereja, Dus, nanti kom pintunya als- masih ditutup saudara. Kom alsjeblieft dan niet hier, want dan staat u voor een gesloten Karena deur. gereja yang siangnya baru jam 12 mereka hadir. Ja, want de kerk die na ons die dienst houdt, die is dan om 12 uur aanwezig. Ya saudara, jadi minggu depan Dus volgende week kita ada ibadah. hebben wij geen dienst. Kita ganti Maar dan gaan we het sama vervangen hari Rebo, door woensdag 31 Desember. 31 december, de woensdag Jam 5 31. sore. En dat wordt dan om 5 uur gehouden. Jadi saudara masih bekerja, jadi Voor masih hen bisa die werken, mengikuti ibadah kita. kunnen dan onze dienst dan Daywonen, ya, deelnemen. ibadah tutup tahun. Ja, het sluiten, het eindigen van de einddienst. Ya. Ja, Bersama-sama kita Samen akan, met ons. kalau saudara ada kesaksian, als u getuigenissen heeft, kita tetap memuliakan pembesar. blijven wij de Heer verhogen en groot maken. Kita juga akan bersama-sama di dalam perjamuan kudus En dat we ook samen, dan is er ook een avondmaal. ucapan syukur kita kepada Onze Tuhan. dank tot God. Ya, ayo jadi kita, saya ajak saudara En ik ayo nodig hadir u uit om bersama-sama. aanwezig te zijn. Ya, ajak teman-teman. Nodig ook uw vrienden, kennissen uit. Setelah
Dat we dat di vasthouden. roh kami. Onze geest, Heer. Kami akan membawanya En we brengen het untuk menyongsong Natal om de kerst te verwelkomen. minggu ini bersama-sama Deze dengan week. saudara kami. Samen met onze geliefde mensen. Hari Roh Kudus Heilige Geest. yang akan memberikan kami inspirasi Die ons voorziet van de inspiratie. untuk merayakan hari Om te Natal, hari vieren de Rebo kerst. ya Tuhan. De woensdag. Kiranya Engkau akan mencukupkan segala hal. En dat u alles, Heer, zal voorzien. Kami boleh bersama-sama berfellowship En dat we samen mogen zijn. dengan teman-teman Met saudara. onze vrienden, onze families. Di hari-hari yang akan datang, In de komende Bapa, dagen, Vader. kiranya Engkau menenggelamkan kami hari-hari yang Dat u, Heer, met uw heilige aanwezigheid agari zal kami zijn. dengan kasih karunia-Mu. En ons omringt, Heer, met uw liefde. Jauhkan kami dari segala En mara. ons verhoudt van alle Tutup gevaar. bungkus dengan kuasa darah Tuhan En Yesus. dekt met het bloed van de Heer Jezus. Di dalam pekerjaan, Op onze werk. sekolah, Op onze school. pelayanan, apapun De yang kami bediening. lakukan. In alles wat wij doen. Tuhan menyertai setiap langkah-langkah. Dat u, Heer, ook fermt over ieder stappen die wij nemen. Sebentar kalau kami masih fellowship satu En dengan dan yang wanneer wij lain. straks, Heer, samen zijn. Jika kami masih melayani siang sore hari, Of wanneer wij straks, Heer, ook u verder gaan urapan dienen. Roh Kudus turun. Dat de salving van de Heilige Geest zal neerdalen. Dan kami akan tutup ibadah pagi hari-hari En ini Heer, wij eindigen, Heer, deze dienst. dengan menerima berkat dari Bapa di surga. Door te ontvangen de zegen van onze hemelse Vader. Saudara boleh mengulurkan tangan ke atas. Laten we onze beide handen richten naar boven. Kiranya saudara menerima berkat dari Bapa di surga. En dat u ontvangt de zegen van de hemelse Segala Vader. berkat Ja, yang ada di surga de zegen dat in de turun hemel saat ini. zal neerdalen. Dan terimalah, En ontvang het. pulanglah dengan damai En ga sejahtera. heen met vrede. Kasih karunia dari De Tuhan liefde en de Yesus, genade van de Heer Jezus. Juru Selamat De eeuwige dan Gembala yang agung, dan persekutuan bersama-sama en de dengan Roh gemeenschap hebben met de Heilige Geest. boleh menyertai semua. Over een ieder van ons zal Mulai saat ini vanaf vandaag sampai nanti satu waktu Tuhan tot menjemput er een kita. tijd zal komen dat de Heer ons naar ons zal roepen. Tuhan menyongsong kita di atas En ons verwelkomen. dan kita akan masuki langit dan bumi. En dan mogen we binnengaan naar een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Saudara sudah mendengar berkat. En zij die de zegen hebben ontvangen, zeggen wij allen samen.